Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт керменӗсем иртнӗ канмалли кунсенче ҫӗршыври 40 регионтан 1000 ытла спортсмена йышӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе Раҫҫейре ӗҫлекенсен ӑмӑртӑвӗн саманчӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Спорт сывлӑха та, туслӑха та ҫирӗплетет. Ҫакна пӗтӗм Раҫҫейри ӗҫлекенсен спартакиадине хутшӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Новосибирск облаҫӗнчен килнӗ Сергей Перепечкин, сӑмахран, ӗҫлекенсен ӑмӑртӑвӗнче виҫҫӗмӗш хут. Халиччен чылай спортсменпа паллашса юлташланнӑ вӑл. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскер алӑ усса ларма юратмасть. Ҫулла ҫуран чупать, хӗлле йӗлтӗр сырать. Нумаях пулмасть Скандинави мелӗпе утма пуҫланӑ. Ку енӗпе ӑмӑртӑва хутшӑнса нумаях пулмасть иккӗмӗш вырӑна тухнӑ вӑл. Тӑванӗ хурӑнташне те спортпа туслаштарасшӑн. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Станислав Амельченко та спортӑн чылай тӗсӗпе туслӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине мӗн ачаран тытса пыраканскер уйрӑмах волейболла выляма кӑмӑллать. Ӑмӑртусене тӗплӗ хатӗрленсе пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ятне илнӗ. Хальхинче те малти вырӑна тухма тӗллев лартнӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри ӗҫлекенсен спартакиади ҫӗршывра кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртет. Пӗтӗмлетӳ тапхӑрне Чӑваш Енре йӗркелени республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑнахах та регионсенчен килнӗ командӑсем питӗ вӑйлӑ. Вӗсем паянхи куна массӑллӑ спорта Раҫҫей Федерацийӗнче аталантарса пыраҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, килнӗ пирӗн пата регионсенчен питӗ вӑйлӑ спортпа туслӑ пурӑнакан ҫемьесем. Вӑл пирӗншӗн питӗ тоже лайӑх пулӑм. Виҫҫӗмӗш ӗнтӗ спортсменсемпе калаҫнӑ тӑрӑхӑн вӗсем танлаштарса пӑхаҫҫӗ ытти спартакиадӑсемпе. Тав сӑмахӗ каларӗҫ мана. Спортсменсем мала тухас тесе вӑя хӗрхенмерӗҫ. Ушкӑнсем волейболла, баскетболла выляса, вӗрен туртса, кире пуканӗ йӑтса, ишсе ӑмӑртрӗҫ. Спортпа туслӑ ҫемьесем вара ҫӑмӑл атлетикӑра, сӗтелҫи теннисла выляса вӑй виҫрӗҫ тата турист маршрутне парӑнтарассипе эстафетӑра тупӑшрӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх, Чӑваш Енӗн арҫынсен команди волейболла выляса виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Республика команди пурӗ 5 ылтӑн, 3 кӗмӗл тата 3 бронза медале тивӗҫрӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен команди ҫиччӗмӗш вырӑна тухрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Пенза облаҫӗ илчӗ. Ростов облаҫӗ иккӗмӗш, Питӗрсем виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин.